Iku menakar thalak. Ada orang. Oh. Song borkok. DCP geografi po pineng enggak? Bapor ho keren deh. Orang repine warning tuh. Number 1 Dwaramla local MSC mati EM Prabhachandra Tarwa reading pen asona harmon kiron. Hawarara na phan kaching honang thek mati kapaching thurponji pulote alam ningje chot pen anparta ki klemamu kapaklang hindu akimiak. La Sonto Sinijang Karbiang Long number 1 Dwaramla constituency ke perlo PS ke doan atuma phan local MSC mati Karbiang Long Autonomous Council EM Prabhachandra Tarwa reading pen asona harmon ronpo. Bangso Kiron Quebec Amaya Long Dwar Amla BJP Mandal Committee Maipu Khorsing Bepen Mai Chari Ponpen Anparta Bangso Amaya Long Dwar Amla BDC Chairman Gojan Kro Boxing Lems Chairman Bihu Singh Teron Pen Kedang Long Katuk Kabe PS Thomke Resia Tum Chetong Dun Pen Anparta Bangso Amaya Long Lukachorle Research Jangatuma Phan Ake Joy Pen Tangka Check Pajarpo Lapen Anparta Long Lepata Pekiro Machine Soketo ka machine pen ke danglok ke ong dung aharmu EM tarwa sangho reading pen in pajarpo. La sila pusona lang ni methanga constituency arwara phan kaching hon pen kiron pon theka putha duar amla arwara hin pen suri surya kiru pajarpo. Sir. Harmista koi miko Guarda, você não tem. Não barato. Lagi moron pia parlo. Moron pia pa. Ada sok moron pia dia misil lo. Lag. Jadi tunggu honne IM taro sarin pensi non. Self group tumpan keron ponlo. Ke joy pen alang le cepat juga joy ni pensi. Ini ani ke me ani alang phala se choro re une choro ponlo. Kumla bangso Maya Long kopi pia son amung sigeron pon ajir pon. Ini drumla rar tumke kopai pen bahag the busi nangkok lo. Ini bangke pak suri po apota. Chunili emisi kidu hut pen kapori apota lo. Akha hilitum kadu kawi neng chithe ching honai hilitum asi alang lihin pen sami nilitum phan lahe pota nang claim piji ko alam chak pensi pen revenue department in charge EM mate non ilitum dipu Lok Sabha constituency BJP candidate akihai Omar Singh Jisu akihai ala revenue in charge lo ala litum kecipaduk pen alam cak ating pen nilitum phan doramalar para kota bang ilok la sepini nilitum kota kaciron asai deng pon lo kunat ma kicok ci along tin village ating pena kota nangkili lin tum check free lo la se kilong se ong lo la pen pak ni ki bang di nangkili dia kota duko ga joini si nilitum tarik re hini adap
baji trok sipen apota kiron ji pansen tum borilo lasi doramla raratum mama mala bi pram chu pidun kota ka apply dun abang po bang pitu hadar nilitum local committee president secretary tum nalitum da amenang lidun anatum phanke nilitum photo scan pakurisi photo patulisi amen tami pili lablo nalitum phan birta na pepo nalitum birta na kilong pen sami nalitum pota na receipt dia phan akijo ya pota lagi sikai si pipi pin pen di palong apota lo lagi ilitum doktor kuliram lo sar ilitum CM sar lapen revenue department iya momotisu akihai alal kono lapenan part kami ilitum ladak chief minister relief fund ilitum kachinghon MLA 20 nong bochalang so MLA Rupsing Terona kihai alang li kabori pe rajok nilitum phan amena list nang hang ajok nilitum lahe survey kuri pe ramat lu kacharli bom au sumar to men kadu ko men nilitum bidun longlo laperan nilitum suri create home acek sami pini nilitum ron pom longlo lapen ongonbadi aworkar helper atum sami pini bangkela tumta engagement aletar sami longpon lo lapenam parta nilitum ladak silai mesin pu pigero mesin sami non nilitum chiron ponpo lapen sok moron pia mesin agriculture department mu hejong nilitum MP kentira ke hai alang li aning kimi ben karbiang no arak tumpan pinan NGO tumpan lahe sok moron pia mesin lapen jang thuki sor mesin hanjang jang thuki sor mesin pinan nilitum molong nang palidu lahe sami non nilitum chiron cebak ponpo lase lahe ke chiron cebak long bang aning tepar kedam tang hosta minil tum hum haru ho spray machine di spray machine saminil tum chiron long lo lasi dromla rar tum tamu franke site chutiki chot kolte injir tum ahem phi tum sami asap opini sona kijoy ke dui pusi nil tum ning kelo lapen nupak tang ho nupak ku lahai taminil tum kiron pon je bang tachis chamang mo sami nupak ku saminil tum in penda kiron pon dui lasi kumare site ke selat bang po bang pi do anarap tum sami nal tum phan me no pakku nang cho en dunji phan sami nal tum phan than pachinilo kadu ko be phan pachitang pet kun la sai ketiki vek abang po bang pi tum phan ke nil tum local committee tum si pinan lang chari pen sila hai list bonai po la sali sateng pen ki klem vek tum phan sami nil tum lai hor mohta peli ji phan neng ke thedulo Borkok. BJP geografi po pinenge bapor hut ke rendet hai orang repine warning tumpe तो आप इंगे को तो हो camera है ना हो